kevang long cheng lang ho. Alangli Teron sangho pen mane chuchini diat amat alangli pini abang hedi, view point ta alangli nangpajui ponlo lapen ladak dairy farm along ta alangli nangpajui ponlo nangjap. Oh, lahai abang office lo. Acha nong pangreng ho, pang sudah mo nanglitum nangpaklangpo. Lahai abang office lo. Oh, dak ke, dak lo. Acha nong pangreng, hem abang pusi dolo, lahai abang bap lo don atum jo. Dak along lo. Anke pamo nelitum view point puke ho, song long lo ho, dak lo. Ho, lahai therang so therang ho, so thengpi rong. Ada hai. Ada lo. Dak le isi pirthe. Dak le isi pirthe. Hala ke pirong ni ba. Lami utu na. Oh. Pirong na ba. Oh, ma main ni. Ha? Nok ka kali. Oh, buffalo farm lo do ho, pa, dina la ho, pa, ke pika. Lahai along lo jo. Lahai along, lahai along sana. Finally guys, nangli chiri dai jo. Dairy farm pu dak along helo famous nai ni nang mohor chinep. Chinep kevang abang dopik pik dak pu. Terang song ta pini nangli chiri. Langme di, Terang song pirthe. Langmepik an alangli Teron sangho aphan ne, nephan pini dak nangpatheklong apot alangliphan suri suri akero pajirlo de ho. Like pamelo don atum, lahelo Manja Dairy Farm. Nanglitum ta apor dopte nangjui non jong Manja pirthe abang pulote dak abang ke nangjui veng non ho, langmepik jo. Pura lir sengsang lo jo. Lapu highway chetibok lo ma? Highway chetibok lo ho la. Ho la line post hai. Oh, oh. Ho so line post lo. Oh, don marli, non neli kedo hedi, Manja Dairy Farm alongsi do. Ladak hedi don marli mane athai thepik ladak hedi Dairy Farm along ladak la chainong aphan hedi bap pipine lahai katiki pi hedi, kevarpi lasi. Bap amen abang kopi tong ne neli chinine lasi nanglitum hedi mo comment kachini atum la comment along nangtum than ik det tha. Lapen non neli abap ne nangpaklang pondetpo hedi. Farm hini do lagi si chainong an do pen chelong. Buffalo atum na do, buffalo atum ho pulo. Oh, mane hedi don marli ladak hedi mane, a-farm hedi mane chainong atum aphan ta elong do, mane hala chelong atum aphan ta elong do, mane palong ni. To ladak hedi mane farm he. Karbi Anglong ke dan belang farm do son hedi. Ini ke la, farm abang ke dak cholang di Karbi Anglong atum do la Manja along cholang di. Oh. Manja lapu iphar ke atum cherai laplo. Ho, Dimapur road to ladak, sugar mill. Sugar mill up to ho, dak la ICDP. Penang an adang theyo mane don marli ladak hedi mane arni kangsam ta hedi mane nangjui rep meme mane mohor nangchinep rep meme jo thai mata he. Ko vang mang la dopik. Vang mang ta dopikpik ta ho. Lapu alangli, Teron sangho ma mata ningjelo jo. Alangli dak Manja sorong mati di. Alanglitum mata hedi pu nangjui. Hem edo sele dong oh tame arni kangsam nangjuijui tame alanglitum tame mohor nangchinep o mane nangkejui. Nangjuijui vang ut ho alanglitum. Non, abap abang ke neli nangpaklangpo. Oh. Jo, lahai helo jo, abap abang ke. Abap abang hedi don marli lahai helo jo, la asapso, neli abang ke chinidetlo mati di lasi, nanglitum hedi, laso la chainong an aphan, chainong aphan kebipi hedi, an hedi. Mane laso abap abang amen nangtum chini pulote la comment along, nanglitum, than ik det tha, neli di, neli abang chinidetlo lasi, nanglitum aphan than ik detlo. Jo. Labang ke, ladak abang ke hedi, nanglitum chini ikpo, Manja, la dairy farm along abangsi dolo. Jo, athai thepik hedi, mane neli ta nonsi hedi, kevang long cheng lang ho. Alangli Teron sangho pen mane chochini diat amat alangli pini abang hedi, view point ta alangli nangpajui ponlo lapen ladak dairy farm along ta alangli nangpajui ponlo, nangja ponlo amat hedi. Alangliphan tame nening aklong pen mane choro piklo, mane ning chingsam piklo. Lapu-an pini hedi, pini nangpatheklong apot jo neliphan ta. Mane kai vangvepin athai tame pini an ke hedi vang longlo mane nening sampik anlo jo. Jo ho. Athai hedi jo kelang me so se nangtum theklonglo, drone pen asonte hedi ladak hedi lang mepik anpo jo. La non abang hedi don marli lapu nathu abang ke jo ho arve kejangpo, ha lapu nathu abang ke sining nangting thoran lo, arve kevan loklo. Pu aphi tame nelitum non nangkejui abang hedi mane ingsam dop anlo, arni ta khor khepin anlo, ing-i ta vangvepin anlo, pu aphi tame hedi mane domepiklo athai he jo di. Jo, lapu pu hedi arve ar-e tame hedi, arve ar-e ta mane bap bi angse lo, mane chainong aphan katiki pi abap angse lo jo. Ho lahai lo mane hedi mane keding sosot se lo abap he. Anke jo, lapu-an ta jo. Ho lapu-an ta dolo ho, mane ladak hedi don marli mane, anke ho laso hem do mati, haladak abang ke chainong chelong apangreng athai abang lo, hadak abang ke ahem lo. Pu nathu abang hedi chihek hak la. Jo lapu nathu hedi abang hedi la photo lahai mohor lahai kachinep nep dam athai hedi lapu nathu ke la atovar hedi asapso mane abot son dokok lo jo, mane lahai along he mohor kachinep athai hedi, mane lahai along asapso arjap lun lo plong hedi mohor mane lang mepikpik jo. Don marli mane jo athai hedi jo. Keme so se lo jo. Mane hedi jo di athai ta hedi mane jui aret meme, lahai along abang ke dingpikpik lo abap hedi. Lahai along abang ke jo la dingpikpik lo, mane adhok jo abang hedi bai bom mane lapu pari pon bom lason jat lo mane athai hedi. Jo lapu-an ta sop ta son angse lo. Athai hedi mane kejui si pachetang lo, ko-an si hedi mohor chinep detji ma mane don marli. Nanglitum tame hedi, nanglitum tame ladak jongsi vang pulote nanglitum tame vang tame ladak Manja along hedi, Manja along ladak dairy farm along lo, ladak arlo nanglo chok ladak lo pulote hedi nanglitum hedi kele pen nanglitum thu nangning arong memeji don marli lasi. Jo nangtum hedi vang oi ladak hedi. Athai lang mepik an si nanglitum mohor chinep pon noi ladak, mohor chinep pon nanglitum mohor chobirti noi don marli. Non neli kedo ke lake hedi Manja view point along si dolo. Nanglitum Manja view point pu mane kachinine atum ta dolang mane, neli ta non si kevang long cheng lang. Pu aphi tame hedi non neli nanghumri nanglitum aphan kopu tong view point kedo ne pu, non neli vanglo hedi. Lasi non ne athai si dolo, Manja view point along si dolo. Jo ladak hedi don marli mane athai ke hedi ladak hedi lang mepik, lang mepik pu aphi tame hedi ladak hedi sapha phim phai mane sapha mane pan pe jo bap bi lahai dopik ingram susa anpin. Mane ladak jongsi hedi pan lap pulote hedi, mane apirthe pen mane hedi chechar lap lo jo, lapu-an ta jo ho. Kopasi chechar lap lo. Lasi hedi non kodak pen hedi asap kangtui along pen neli nangpaklang pon thupo, athai ri dam hedi. Neli dak si dolo, view point along si dolo. Athai abang lahai abang hedi, lahai pan pe pin pin lang lahai hedi ingram pik athai abang hedi. Lahai jongsi hedi don atum lahai jongsi pan lep lo pulote arni angsam nangkejui hedi. Nangkejui mane ingni paphrong paphrang athai tame hedi mepik lo ladak he arni angsam nangjui athai ta. Lasi apirthe pen chechar lap lo jo ho, lapu pen pu malu sari sok jo ho. Pu pen ta chechar lap lo athai ke ingsop inglong side lo. Anam athengpi arong angsong pen neli paklang nangpo mane, arum pen abang hedi, arum pen abang mane the la pine bap lahai do mati, bap bi lahai ding o mati di arum pen abang chechar chedetpo. Non abang ke hala laso thengpi hedi, so thengpi arong along hedi asapso arlu po, asapso arlu pensi adap pensi hedi, konat anam ke theklong an neli paklang thu etpo de ho. Jo, athai ta hedi asap ingram pik an mane pan lap son hedi mane lang mepik dak athai mane, arni angsam nangjui hedi. Jo, laso thengpi arong angsong pen lo jo. Non nangpaklang dam mi. Konat ne la. Oh. Oh, ladak angsong. Ladak angsong pen hadak angsong hedi, dak angsong neli arlo dampo, hadak pen hedi camera pu parting po konat na tong ne. Konat chechar chechar lo. Oh. Parang ya, hapu. Okay. Ladak pen tame hedi. Dairy farm lo la biar bang he. Jo mane hedi don atum mane lahai hedi. Jo lahai hedi bap dopik pipine lahai he. Bap ta dingpik pik lo. Lasi ladak pen ta asapso ke chechar hedi non neli zoom ung ponpo. Jo. Lahai ke. Labang ke chinilo ke di hala non la non neli kejong abang ke labang hedi, Manja Dairy Farm lo labang ke. Ladak Manja view point along abang ke jo lahai dingpik pik lo, ejon don don ta susi se jo lahai bap keding ding hedi, lasi ladak pen abang ke camera tame hedi lahai bap si hedi nangpabin thip lo. Lapen non neli ladak hedi la thengpi along hedi, ladak thengpi along dak arlu po, dak arlu pensi cherap ta dopik ke bo nangchek yok te lahai lo ta. Thang thelo la. Oh, cherap dopik po phe tame hedi ne nangbor-i pipo ladak pen hedi, dak pen camera nangparteng sui po de ho. Oh. Oh boy. Yo, nangtum aphan anang chepaduk pilo lasi nanglitum abang alangliphan support iknon, lapen like, subscribe, share pi iknon. Yo, non alangli yo ke jo jo. Yo, non ke cut pen jo. Oh, jo jo, da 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 da. What? Oh, to to. To to unchit bonjon te nang de. Oh, jo. Terangso abang chepaduk piklo nanglitum aphan nangpaklang. Oh, jo, aphan jo. Lasi lapu abang ke Dimapur lo don atum jo, lapu abang ke Dimapur damnanglo, lapu abang ke Nepali arong. Dal ma Nepali arong ase. Arleng arong holo pu doi ho, Manja Nongtu arong kimi pu. Anke lapu abang ke, lapu dan Nepali arong lo, lapen ha lapu ke Dimapur lo, lapu abang ke dairy farm. Ho lake. Jo, jo, kangtui sok le jo. Kanglok lok lo la. Ko ji chari ho. Camera apar ting athai di. Camera apar. Athar lu sukrang ma thengpi arvo bindu thip lo bo. Dan mena chok da so aro pena chok yo. Chok lahai lom pena chok lo ho. Oh. Yo, Terangso nanglitum aphan yo, nangpaklang aphan an chepaduk, lasi alangliphan support iknon. Yo. Mo ke non ke nangtum support iknon lapen non ke jo la an don chelang thengpi lo mo next pen ke nangtum support abang do pule la-an se kangtui thengpi narlui pola Terangso. Tripod nang ma? Tripod nang mo? Oh. Mane thengpi arong song me hedi, yo lahai mane aru arvo dopikpik mate hedi ne nangpaklang pon o thekthedetpo yo, puvoiphit tame un an ke hedi kachechar an athai abang ke neli paklang pon thupo. Oh, lapu abang ke Diphu nathu lo yo. Lapu abang ke Diphu lo, anke lapu abang ke Dimapur road lo. Dimapur lo lapu nathu abang ke. Anke lapu abang ke Manja. Manja lapu abang ke, ha labang ke Manja Dairy Farm lo. Ha lake. Anke lapu nathu abang ke hedi, ha Dokmoka lapu kedam atovar athu lapu abang ke. Yo, athai hedi, mane athai ke lahai thengpi arong ta lahai aro jongsi ave pulote hedi athai ke langmepik lo jong song pen hedi. Amat non abang ke, neli abang ke real si kevang ham lo po neli abang ke mane langmesen lahai jo ke theklong pen ta hedi. La camera along pen abang si asapso, mane angsa achar pen chechar oidetpo. Oh, lapu nathu abang hedi, sop Diphu nathu lo. Jo ladak pen abang ke asapso ladak mondir do hedi, mondir pen dak awa along pensi lake abang ke neli pu mohor kenep iklo. Jo ho. Oh, lapu abang ke jo. Ho lake, lapu nathu hedi Diphu nathu lo, Diphu road lo lapu abang ke. Diphu dam atovar lo. Lapen ho la. Ho la asapso lokchot ke hedi, hala ke Manja Junior College lo hala abang ke. Jo ho. Jo athai abang ke hedi, don marli. Athai abang ke langmesen. Asapso anta pangthai chan lang pangthai ulo plong de anta la abisi lo monit atum kevang lapen pansi lo kelang thumi. Neli hedi ladak nangkelerok-i athe ke hedi, neli along hedi ladak Manja asor lo. Manja asor Angsong Official pu alangli ta YouTube channel do. Lapen laso ajoine pensi hedi neli ta ladak Manja view point along nangkelerok mate nangkelang-i longpop lo don marli. Lapen non ne alangliphan ithe theni nangpachethan pon nang arju ponpo. Oh, kardom Karbi Anglong, lasi la Terangso channel kelang atum aphan ta choro parji lo lapen alangliphan anse support iktha, alangli chepaduk pik mo pen nanglitum theklong lo thengpi karlu. Dak pen ingram chai jok mane actually ke ladak ke mane Nepali arong area si puri dak, tebok terai ke abang Arleng arong irong vet ho dai ho. Nongtu Manja Nongtu arong kimi pu hala dai arong vet lapuan ke mane Nepali arong ke Adivasi arong do ladak ke ne club hem ho ladak ke tabe nong view point pusi pudetlo. Mane view point pu athe mane la ingtui o pole he mane Manja area ke charlap. Lapen arang Terangso na choro lo dak Manja pirthe nanghumri pon. Lasi lalo. Oh. Anke lalo don marli, neli ta mane nanglitum aphan hedi asapso sapsa tame nanglitum aphan Manja view point mane a view nangpaklang longlo, lasi asapso nat pu tame neli ta ladak abang kevang long chenglang mate di, lasi lapu, lalo. Oh, lasi lapu alangli ha Angsong Official, ladak ne kelang lang nangtum do ma ho ne sam sam tame. Do do. Aphrang ke lason kali ho, ingthai o. Neli ta vangve choding ulo ningkan phli, neli dolo he chibok he tame vangve pino neli ta. Ingthai o di aphrang ke. Aphrang ingthai o. Dak pini la Nepali atum pini pina ningkan isi pen pini pina program hai ta dak bibi mati. Oh. Hala pu aber abang club hem lo. Oh, hala abang club hem lo di. Oh. Nanglitum tame Manja pirthe jongsi mek pen theklong pute checharlap pute dak vang ino dak pen nanglitum Manja pirthe checharlap po. Lapu jo round lo pu dam lasi la inglong kangtui la dak si vangdun non lapen dak pen si charlap lo. Pu Manja pirthe lapu Dimapur road le lang pu Diphu atovar le lang dak pen. Hala Satmai along la Don Bosco Junior College si charlap dak pen ke pu so. Kalang lo don marli. Ladak vang plong hedi mane ining asap so hedi mane prek kiat ason jo mane. Ining a karong son dokok. Mane apirthe pensi mane ladak hedi checharlap lo. Mane mobile mane video along pen hedi pan chechar udet hai mane aerial non aerial mane ebang kereng son dak vang pen hedi mane apirthe pen lo plong de checharlap iti. Yo, lasi nanglitum non alangli Terang Sahu aphan support iknon, subscribe iknon, video share pi iknon, alangli mo nanglitum next time alangli nangsi nanglitum hirjume pen mate nanglitum cherap pen alangli ta sop sop dolo pulote alangli mo nanglitum aphan ke drone nangnam pi ta drone pensi nangpangjarpo, nanglitum chechar chirin mo checharlappo. Kalang lo. Anke dak Manja pirthe ke langmeme, pirthe ke non ladak view point along dolo. Anpar ke hala dairy farm pu pu ba monit atum hor chinep dak ke famous lo, adim langme-o, greenery o bap la che no, hai bap do lapen Manja ke ne langmeme ke ave lahai lom char la Buddhist temple do, la view point ke dairy farm, anke lapu langpu na cholo, non ma ke. To ante don marli, lapu neli jirpo lo, Manja asor, alangliphan ta Angsong Official along nanglitum tame hedi hala YouTube along mane video langdun longbom bot hai lo. Puvoiphit tame hedi nanglitum la subscribe duntha, alangliphan ta like comment piduntha, alangliphan hedi aning rungduntha. Mane jo. Arleng hian chap serai. Mesen mesen a comment nangtum ta pidun noi, alangliphan hedi. Lasi aning neli ta kirung charli dun pia he, theko kali ne lapu selam dun pia he. Choklo. Lasi nanglitum kado-an ta ning chethelo, neli channel humri nangpo pusi, lapen subscribe iktha. Lalo. Non nanglitum aphan lapu apor do bole na apor mane arni keso jo. Arni nanglitum aphan la Terang Sahu jongsi ning hang bole hadak dairy farm. Dairy farm along paklang ponpo, hudai, hudai na tiwa helo. La dia lo. To ante don marli, pini abang hedi, ladak Manja view point abang ke, pini abang ke lapu-an chotlo. Lasi ladak Manja view point pen akaprek abang hedi, mo hadak video le kaprek lo enpo. De, pini mo pen, abang ladak Manja view point along abang hedi, non apajotlo, kardom.